Ӏедалан ницкъашна тӀе герзаш диттина виъ тӀемало вийна Соьлжа-ГӀалахь. Иштта полисхойн агӀор шиъ вийна, кхоалгӀачун чевнаш йина аьлла хаам бина ТАСС агенталле Къоман антитеррор комитето. Карабахкар тӀедожийнера царна, ткъа цара герзаш детта долийра дуьхьал, боху антитеррор комитето. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀахьедина, шахьарахь тӀелеттарш Шемара, кхечу пачхьалкхашкара чубаьхкина нах хилла аьлла. Террорхойн боламех Нохчийчоь дӀацӀанйина дуккха а хан ю. Хьалхе дуьйна ницкъаллин структураша кхаьчна информаци яра, регионе арахьарчу мехкашкара чубаьхкина зуламхойн тобанхой бу аьлла. Уьш лаца дагахь барамаш бара дӀахьош, яздина Кадыровс шен Telegram-каналехь. Оццу юкъанна Нохчийчуьрчу шина вахархочунна, Исаев Мухьаммадна а, Кудаев Хьусайнна а, 10-9 шераш хенаш кхайкхийна Москварчу Гагарин кӀоштан кхело. «Коммерсанто» яздо, бизнесхо Дадуев Алим вен гӀортарна бехке ву и шиъ аьлла. 2017-чу шеран гурахь Тойота машенахь воьдучу Дадуевна Москварчу Вернадскан проспектехь тӀаьхьакхаьчначу такси чуьра кхузза герз тоьхнера. Чевнашца дарбан хӀусаме кхачийра Дадуев. ТӀаьхьо талламо къастийра иза вен кхайкхийнарг лехамашкахь хилла Нохчийчуьра Турлуев СаьӀид хилар. 100 000 американ долларшкахь ахча делла хиллера цо таксихошна иза вуьйриг. Дадуевс лелош йолчу бизнесца доьзна хила тарло цунна кӀело яран бахьана. Оцу заманчохь Сечин Игоран хиллачу хӀусамненаца юкъахь Москван «Уралан» акционерийн коммерцин банкан акцийн дола тӀеш хиллера Дадуев Алим. Оршот дийнахь экстремизмана дуьхьало латточу центре хеттарш дан тӀекхайкхина хиллера ГӀалгӀайчуьра оппозиционер Хазбиев Мухьаммад. Сунжа кӀоштан полицин декъахь хиллачу хьаькамо Беков Мухьаммада арз дина. Хазбиевс ша вуьйр ву аьлла кхерам тесна шена бохуш дӀахьедина хиллера Бековс, оппозиционеро дийцарехь. 3 сахьт герга урхаллан гӀишло чохь даьккхинчу Хазбиев Мухьаммада бакъдо Бековс бинчу латкъамна тӀехула ша кхайкхина хиларх. Нагахь санна вайшиъ вовшахкхетахь, хьо дийна дӀагӀур вац бохура соьга Бековс, ткъа арз дина со ву ша вен гӀерташ аьлла. Центрехь хеттарш дира соьга, ларло элира, дуьхьал арз дан Ӏалашо яц оппозиционеран. ГӀалгӀайчуьрчу божарша полице дӀахьедарш а деш, къесто ца деза гӀуллакхаш. Оцу Ӏалашонан къаной бу, шарӀан кхел ю, цара луьстур ду дерриг а, аьлла Хазбиев Мухьаммада.